Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput. Ukiortaami pilluaritsi tikilluaritsilu. Aasarli Kommuneqarfik Sermersooq whistleblowereqarnermut aaqqissuussinermik ingerlataqarsimavoq. Saaffiginnittoqareerpoq. Aaqqissuussarlu pinaveersaarisumik sunniuteqarpoq. Altså, man kan jo sige, det er sådan set gået, Oqarsinnaavugut ingerlalluavissimasoq. Saaffiginnittut amerlasoorsuunngikkaluarput. Taamatulli aaqqissuussinerup pitsaaqutaa tassaavoq inuit suliamikkut eqqornerusumik ingerlatsilernerat pinaveersaarinertut illuni. Maanna whistleblowereqarnermut sinaakkutissanik Namminersorlutik Oqartussat ileqqoreqqussatigut akuersissutigisimavaat, taamaalillunilu tamanna kommunip suliaqarnermini siammasinnerutitanik sinaakkutissanik pissaqalerneranik nassataqarpoq. Maannakkut aaqqiissut eqqorluinnartumik aallaqqaataaniilli kissaatigisatsitut suliarisinnaalerparput. Eqqortumillu suliaqarsinnaanitsinnut ukiami Inatsisartut ataatsimiinneranni inatsit akuerineqartoq amigaatigisimagatsigu qularutissaanngilaq. Her på efterårssamlingen til at kunne gøre det rigtigt. Decembarip ingerlanerani Transparency International Greenlandip Kalaallit Nunaanni ileqqorlunnikkut iluanaarniarneq pillugu innuttaasut akornanni isummat ilisimasallu paasiniarlugit misissuineq siulleq ingerlanniarpaa. Viking Greenlandip akiliisinnaajunnaarnerata kingorna pigisat Kommuneqarfik Sermersuup pisiarivai. Ilaatigut taamaaliorpoq meeqqeriviliorneq annaanniarlugu. Vikingip pigisai tassaniillutik maskiinat sanaartorfissallu Kommuneqarfik Sermersuup tiguai. Taakku kingusinnerusukkut tuniniarneqassapput. Pigisat pisiarinissaat pillugit aalajangiussinermut stabschefi Hans Henrik Winther Johansen oqarpoq. Kommunalbestyrelsen gav os et mandat for 3-4 uger siden om, at vi skulle gøre alt, hvad der stod i vores magt. Sapaatit akunneri pingasut sisamat qaangiupput, sapinngisamik naalliutaannginnerpaamik Tasiilami pisut aamma innuttaasunut isumaginissaat pillugit kommunalbestyrelsip pisussaaffilermatigut. Tasiilami ulluinnarni akiliisinnaajunnaarnerup taama annertussusillit assut sunniuteqarnissaa qularutissaanngilaq. Tassanilu akiliisinnaajunnaartup pigisaanik tamanik pisiaqarnissarput tulluarnerpaasoq kommunalbestyrelsilu nalilersimavarput. Pisiaraagut maskiinat, illuutit, quersuaq, nunaminertanut attaveqarfiit, pigisaanni suut tamaviisa pisiaraagut. Taava sanaartorneq nangeqqissavisiuk? Vi har tænkt os at fortsætte med daginstitutionen. Meeqqeriviliorneq ingerlateqqinniarparput. Tassani suliassat sisamaapput. Akiliisinnaajunnaartumit ataaseq eqqorneqarluni. Taanna Vikingip sulisorisimasaasa ilai atorfinitsitagut suleqatigalugit ingerlateqqissavarput. Illut qulit aamma eqqagassanut kuuffiliat maanna ingerlateqqissinnaanngilagut. Taakku ukiuuneranut matuneqassapput aasaruli tuniniarneqassallutik. De bliver lukket af for vinteren, og så bliver de udbudt til næste sommer. Meeqqerivimmut tunngatillugu sulerinissarsi qanoq eqqarsaatigaasiuk? Så har vi tænkt os, kan man sige, sideløbende med det her. Matuma saniatigut agguataariniarpugut. Akiliisinnaajunnaarnerup kingorna iluarsisassat annertungaatsiarput. Arriitsumik qularutissaqanngitsumilli suut pigiinnarnissaat, suut tuninissaannut piukkunnartut pisariaqassappallu suut piiarnissaat pillugit tamanik takunnissinnaalerniarpugut. Tamanut siunertarineqarpoq suliaqartut namminersortut nutaat aappaagu Tunumeersut ilanngutitinnissaat, taamaanngippat Kitaaneersut. Tunumi suliffeqarfimmik ingerlataqalersillugit. Maskiinallu ilaannik atorfissaqartitsissappata tuniniaqqissinnaassavagut. Nogle af de maskiner, så agter vi måske at sælge dem, ja. Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffiat pisoqarnerup ilungersunarnera tunngavigalugu ingerlatseqatigiiffiup pigisaanik pisineq paasinarnerarlugu oqaaseqarpoq. Sanaartornerup nalaani tallimat qulillu akornanni sulisussanik atorfinitsitsinissani Kommuneqarfik Sermersuup naatsorsuutigaa. Namminersorlutik Oqartussat nunatsinni tusagassiutinut tapiissutigisartagaat internetsikkut tusagassiisarfimmut Danmarkimiittumut tunniunneqarpoq. Taanna 306.705 koruuninik taperneqarami. Politikerit tusagassiuteqarneq pillugu taama politikkeqarmata taama periarfissiisoqarpoq. Tamaanimi tusagassiorfimmik aallartitsisoqarsinnaavoq nunanilu allani najugaqaraluaraanniluunniit taperneqarsinnaalerluni. Qeqqa GL internettikkut tusagassiisartoq oktoberip aallaqqaataani aallartippoq. Tusagassiutinut taamani nalunaarutigineqartumi atuarneqarsinnaasutut taanna tusaruminartuinnarnik tusagassiisarpoq. Namminersorlutik Oqartussat pisortatigoortumik nalunaarutaat tassuuna ingerlateqqinneqartarput aammalu oqaluttuat pisartullu tusagassiarineqartarlutik. Saqqummersitsisartoq Aviaq Mørch tusagassiutinut nalunaarummini nunatsinni pisartut tusaruminartut Greenland Today-ikkut oqaluttuarusuttarlugit allappoq. Atuartullu tusaruminartunik pilersitsisinnaalluta neriuutigaarput. Sorpassuit pitsaanerulersinneqarsinnaapput suullu tamarmik ajortuinnaanatillu alianartuinnaanngillat. Ataatsimooraangatta illartaqaagut internettilu atorlugu isumagissaarnerulerniarta, tusagassiutinut nalunaarummi allassimavoq. Mads Nordlund aamma Aviaq Mørch inuiaqatigiinnut paasissutissanik internettikkut tusagassiisarnermik ineriartortitsisut Namminersorlutik Oqartussat tusagassiutinut nalunaarumminni allapput. Taakkua Greenland Today saqqummersittarpaat, taannalu atorlugu kalaallit qallunaat nunanilu allamiut pitsaanerusumik saqqumilaarsinniarpaat. Taassuma saniatigut aviisimik pilerisaarutitalimmik Nuummi, Qaqortumi Sisimiunilu inoqutigiinnut tamanut agguaanneqartartumik saqqummersitsisarput. Taakku Danmarkimi najugaqartuusut Facebookianni takuneqarsinnaavoq. Tusagassiorfiup nunatsinniittuunissaa piumasaqaataasoq Namminersorlutik Oqartussat allapput. Nunatsinni suliffeqarfittut nalunaarsorneqarsimassaaq tamaanilu sammisaqartassalluni. Internettikkulli tusagassiuteqarnermut tunngatillugu sammisat suusinnaaneri innuttaasullu ilaat tusagassiuteqarnerminik tamaani nalunaarsorteriarluni nunanut allanut aallarluni tassanngaanniit allaaserisaqartarluni saqqummersitsinermik isumaqarnersoq paasisinnaasimanngilarput. Tusagassiorfimmi tamaanngaanniit atuarneqarsinnaappat tusagassiorfiusimassaaq tamaanngaanneersunik sammisalik. Qeqqa GL-imit piginnittut marluullutik Danmarkimi najugaqartut suliffeqarfiutaalli Nuummi ataatsimik sulisoqartoq nunatsinneersuusoq Qeqqa GL-imi aaqqissuisoq Mads Nordlund allappoq. Oqallinnerup tusaruminartuunissaa taakku anguniarpaat. Tusagassiutinut tapiissut ukioq manna 2 millionit koruuniusoq allanit qinnutigineqarsimanngilaq. Meeqqerivinniittartut atuartullu angajoqqaavi assersuutigalugit tillinneq aamma naamaarneq pinaveersaartinniarlugit oqaloqatigiinnissamut atortussaannik saqqummersitsisoqalerpoq. Pinaveersaartitsinermik suliallit pisiumeersut pinnguamik sanasuupput. Qalipaatai uku qorsuit nukarlernut tunngasuupput. Pinnguaat oqaloqatigiinnissamut atugassaavoq nallukattat atorlugit pinnguaataasoq. Pinnguaami oqaatsit pisullu assersuutigineqartarput angajoqqaallu ataatsimiinnerminni eqimattakkuutaarlutik taakku atorlugit oqaloqatigiittarsinnaallutik. Uuma pinngussap siunertarivaa atuarfimmi angajoqqaat meeqqallu peqatigalugit qanoruna immitsinnut ulluinnarni angajoqqaatut atuartuutigullu suleqatigiilluarnerulersinnaasugut soorlu arlaannik qinngasaarunnermik atuarfimmi pisoqalersimappat imaluunniit meeqqat naamaarniarnermik immaqa aallaaveqartumik pisoqalersimappat imaluunniit tamakku pilersinnagit qanoq siusinaartumik iliorluta iliuuseqarsinnaavugut angajoqqaat peqatigalugit. Nunatsinni pinerlutsaaliuinermut siunnersuisoqatigiit Pisiu meeqqerivinnit, atuarfinnit, MIO-mit allaniillu ilaaffigineqartumik suleqatigiikkuutaanik suleqateqarlutik pinnguaat Danmarkimi pinerlutsaaliuinermut siunnersuisoqatigiit suliarisimasaat kalaallisuunngortippaat. Pisiup tunaartarivaa nunatsinni pinaveersaartitsineq taavalu pinerluttaaliuinermik ingalaassitsisinnaaneq, qanoruna iliorutta meeqqat inuusuttut peqatigalugit atuarfiillu angajoqqaallu annermik peqatigalugit qanoruna pinngitsoortitsisinnaasunga. Qanoruna iliorutta suleqatigiilluarutta pisoq pilersinnagu iliuuseqarsinnaasugut aamma. Pinnguat angajoqqaat meeqqat inuusuttullu meeqqerivinni atuarfinnilu ulluinnarni naapittagaat pingaarutillit ajornartorsiutillu iluarsiuminaasinnaasut pillugit oqaloqatigiittarnissaannut suleqatigiittarnissaannullu ikiuutaasussaavoq. Uku ammut inisseriarlugit isumassarsiaq tigusarlugu. Taava uku qalipaataamik malillugit oqariartuuteqarput kikkunnut atuartunut tunngasuusoq. Pinnguaat 1100-nngorlugu sananeqarpoq atuarfinnut meeqqerivinnullu nunatsinni tamaniittunut agguaanneqassallutik. Suliffeqarfiit namminersortut suliamut aningaasaliisuupput. Uumasut illoqarfiup ungataani toquinnakkat aqusernillu sinaani qimmit anarpassui Nuummi ulluinnarsiutinngorsimapput. Innuttaasut ilaasa tamakkua naammagilerlugit Kommuneqarfik Sermersooq iliuuseqaqquaat. Taakku suliassamik pilersaarut sanarfinermut avatangiisimullu ataatsimiititaliap siulittaasuanut Mille Søren Dahl Pedersenimut tunniuppaat. Qujanaq takkussinnaagatta, qujanarlu piffissaqarsinnaagissi tusaanissatsinnut siunnersuutigut tunissuterpullu tigorusukkassiuk qujarusuppugut. Una tunissut tunissutini allaanerni allaanerulaarpoq. Qimmerpassuit angerlarsimaffeqanngillat, qiupput, toqorarneqarput, qanoruna. Nerisinneqartarneq. Nerisinneqarneq ajorput, angerlarsimaffeqanngillat. Taanna aaqqiivigerusukkatsigu aamma naammannginnami innuttaasuinnaalluta taanna imaattussiutit, taamaammat kommuni ikiorumavarput, imaluunniit ikiortiserivarput, ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu. Illoqarfitta ungataatungaani qimminik toqutsisarneq Nuuk TV-mi arlaleriarluta ilanngutassiarisarparput. Illunut qanittumi aallaallugit toqunneqartarput, soorlu qapiarfiusaami Rinngutsinni allanilu ilaqutariit meerartallit pisuttuartarfiini. Kommunip illoqarfimmi qimmit tamaasa nalunaarsortariaqarai uumasuutillit isumaqarput. Qimmit allaat piaqqatillu erniortarput. Nuummilu qimmit qanga peqqissorsuusimagaluartut maanna inorsaleriartorlutik sanngiilliartuinnarput. Qimmit nalunaarsorneqartariaqarput kikkut inuttarineraat qimmit kikkut Nuummiinnersut. Taava aamma pingaarnertut qimmit suliaritittassasut neutralisererlugit tassa piaqqiorsinnaajunnaarlugit. Taanna aamma ajornartorsiutaagami qimmit angerlarsimaffeqanngitsut piaqqioqattaartaramik taava paarsilluarsinnaasunillu inuttassaqaratik tamarmik taamaalillutik angerlarsimaffeeruttartut angerlapput. Qimmit angalaannartut qimminut allanut inuttaanullu tuniluussinnaasunik nappaateqarsinnaapput. Qimmit inuttaqanngitsut sumi tamaani anatit namminermik katersorsinnaaneq ajorpaat. Aamma tamanna peqqissutsimut ulorianaateqarpoq inunnut. Innuttaasut suliniuteqarumammata ataatsimiititaliap siulittaasuata qutsavigai suliassatullu pilersaarusiaat juullikkunni atuarumaarlugu neriorsuutigalugu. Taannalu politikerinut juullimi tunissutitut pitsaanerpaatut taajumavaa. Qujanarsuaq. Kommunip oqartussaasut assigiinngitsut uumasuutillit peqatigiiffiat nersutillu nakorsaasa peqatigiiffiat politiit tusagassiorfiit innuttaasullu suleqatigissagai taakkua kaammattuutigaat. Suleqatigiinneq peqataatitsinermik, paasissutissiinermik, ilinniartitsinermik iliuuseqarnermillu tunngaveqassaaq. Qivittut pisartullu allat qangali oqaluttuarineqartartut maanna filminngortinneqarput. Margrethe Thorup Andersen piviusulersaarusiortuuvoq. Oqaaseq sooq qivittarpat? Taanna tassa oqaaseq qivittoq imaappoq. Iliinermik aningaasaqarsinnaanngitsumik kanngusuutit taakku ersinngitsumik nammineq iliit akinnerisinnaajunnaartarpaat. Piviusulersaarut arnat qivittut issuminnillu qalippallit allallu Katuap Filmertarfiani misiliummik takutinneqarpoq. Margrethe Thorup Andersenip piviusulersaarusiortuusup filmip takutinnissaanut teknikkikkut piareeqqanersoq pissangatigivaa. Atuakkanik atuarsinnaavagut, oqaluttuatoqqanik tunngasut imaluunniit qivitsinnik tunngasut, taavalu aamma tusarnaartarpagut raatiuni assigiinngitsunilu. Amigaatigisimagakku ukua oqaluttuartut pissusilersuutaat, isikkulersortarneri, nipaatat allanngorarsinnaasarnerat tiguaaniarluni tusarnaartuminut. Taakku pissutsit assigiinngitsut ersersiniarlugit taanna saqqummersippara. Filmimi utoqqaat kujataamiut oqaluttuatoqqanik oqaluttuartuupput. Oqaluttuarineqartut saqqummertussaanngikkaluartut Margrethe Thorup Andersen oqarpoq. 2008-imi suliaminut atatillugu taakkua immiussarai. Arnat qivitsit issuminillu qilippallit allallu. Arnat qivitsinnut tunngassuteqaannarnani kisianni aamma akiniaasarnernut taavalu upperisatoqqaminngaanniit kristumiussuarmi ikaarsaarnitsinni kalaallit eqqarsartariaasaat takuneqarsinnaasoq. Filmip qallunaatut tuluttullu ataatigut allagartalersorneqarnissaa Margrethe Thorup Andersenip toqqarsimavaa. Oqaluttuartullu oqaatsit atugaasa eqqortunik allamiusut oqaasertalertarnissaat unamminartuusimanerarpaa. Unammillernartutut oqaatigisinnaassavara, tusarnaarnerini nutserneqartussaasammat tusarnaarluaqqissaarlugit ila oqaatsit ilaatigut erloqinarsinnaasut tusaaniarsaralugit allattornikuuakka. Taanna ajornarnerpaatut oqaatigisinnaavara. Piviusulersaarut arnat qivittut issuminnillu qalippallit allallu kisiat Margrethe Thorup Andersenip suliarissanngilaa. Immikkoortumi pingasuusussaapput. Allanut sulilaqartussaavoq. Ilaatigut qiiamanartulikkersaarutinik aamma ilaqartussaavoq. Imaakkami una oqaluttuatoqqat ikaarsaariartornikuupput qiiamasaarnartulikkersaarutinik. Tassa taanna katerinnerni kalaallit ilisarnaatigisarpaat oqaluttuatoqqat qiiamasaarnartulikkersaarutinik ikaarsaariarneq aamma ersersikkusuttorujussuuara. Piviusulersaarut arnat qivittut issumminillu qilippallit allallu. Innuttaasunut ullukinnermi decembarip 21-anni tunissutigineqarpoq. Brugseni katersortarfillu qummoortartunik mamakujuttunillu ukioq manna tunisakinnerupput. Brugsenip qummoortaatit tunisai siornamut sanilliullugu 25 procentimik annikinneruvoq. Katersortarfillu 400.000 koruuninik annaasaqarluni. Qummoortaatinik sapaatip akunnerata siuliani tuniniaanerput akitsuutit qaffanneqarnerannit sunnerneqarpoq. Tunisinerput ukiunut siuliinut sanilliullugu 25 procentimik annikinneruvoq. Katersortarfiup qummoortaatit tunisai aamma ikinnerupput. Tuniniaanerigaluarlu peqatigiiffimmut annaasaqaataaqaluni. Ja, tassa ukioq manna assorsuaq malugivarput, siorna ingerlalluartorujussuuvugut qummoortartunik tuniniaalluta. Massakkut naamik, iluamik tassami tunisinngilagut inuit iserlutillu anillutillu soorlu siornarniit ukioq mannamut 400.000 missaani annaavagut taamannak. Malunnartorujussuuvoq. Atuisartut qummoortaatit 2.000 koruunillit pisiareerusussimanngilaat. Jamen, nogle kunder har nærmest blevet sådan helt forbavset. Pisisartutta ilaat tupaallassimaqaat. Ilaqutariinnummi atugassanik qummoortaatinik ataatsimoortunik tuniniaagatta taakku akitsuuserlugit 2.400 koruuneqaleriasaaramik taamalu akilinnik tuniniaasimanngisaannarluta. Kialuunniit taama akillit pisiariumajunnanngilai. Tuniniakkatta akiisa qaffanneri illuatungilerniarlugit akii taamaammat appartariaqarsimavagut. Ilaallu affaannarmik akeqalersillugit. Akii affaannanngortikkatsigit aatsaat pisiarineqarumalerput. Kisianni tassa iluanaarutiginngitsoorpagut. Nioqqutissanik allanik tunisinermi kaaviiaartitat ajunngikkaluartut mamakujuttuerniarneq ingerlanerlunnerusimavoq. Pisiniarfitsinni decembarimi kaaviiaartitavut ajorsimanngikkaluarput. Mamakujuttunilli tunisinerput 8 procentimik apparpoq. Taamaammallu tunisatsigut isertitavut malunnaatilimmik killormut aallarsimallutik. Qummoroortaatit akitsuutaannik qaffaanerup Brugseni eqqornerluppaa iluanaaruteqanngitsoorlunilu. Qummoroortaatit tuniniagassavut qangalili inniminnernikuugatsigit uagutsinnut ajorpoq. Inniminneratigimmi qanoq akeqarnersut nalunngilarput qanorlu akilertikkumaarnerlugit aalajangereeraluarlutigu. Akitsuutilli 100 procentimik qaffanneqarmata akigititavut aamma taama qaffattariaqarsimavagut. Qummoroortaatit taamaammat pisisartutsinnut akisuallaalerput isertitavullu taamaasillutik ajortumik sunnerlugit. Katersortarfiup nutaamik katersortarfittaarnissamut ukiut tamaasa katersuiniartartup annaasaqaatigingaatsiarpaa. Naalakkersuisut isumartik allanngortikkumaaraat katersortarfimmut siulittaasup neriuutigaa. Tassa taannartaa eqqarsartitsivoq massakkut taanna ingerlaannassanersoq akitsuut taamatut. Immaqa sulissutigalugu peerneqarsinnaassagaluarpoq. Taama ingasakkamimi aamma. Taama inuit kalaallit nuannarisaat ukiumut ataasiaannartartoq. Taamatut mattuteriataarlugit aasiit. Assorsuaq nuanniippoq aamma uatsinnut. Taamaalilluni. Pisiffik mamakujuttunik qummoroortaatinillu tuniniaanera pillugu paasiniaaffigigaluarparput iluatsinnaguli. Nuuk TV-mit takutissinnaasavut tassunga killeqarput. Unnussiorluarisi.